Mavoti amumbale nde lero lino za zimenezo kulibe, kulibe. Aja obera aja lero lino ndi aja amene akuthamanga kupita ku khoti aja. Nthawi inoyo siyodandaula zobera, nthawi inoyo ndiyopita kukatipula pa ground, nthawi inoyo ndiyopita kukathamanga. Ndiye ngati simumatha kutipula, munazolowera kulowera pa window, ulendo uno muvutika. Special a DPP munalowera kulowera pa window, ndiye ulendo uno anthu akupanganirani koopsa, chifukwa chakuti chipani chili pamene popocho ngakhale chalephera kulamulira, tonse tagwirizana, koma ndi chipani chomwe inuyo chinakugwirani kupita ku khoti ndi kukapereka maumboni kunena kuti mwabera mavoti. Ndi ifetu zimenezo ndi zomwe tikuzi Lero pa Nyasa VoiceBox tafuna kulankhula kwa a Comrade Matemba. A Comrade Matemba amalankhulapo pa nkhani zokhuzana ndi ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko, komanso tsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Iwowa ndithu amalankhula kwambiri mokomera chipani cha United Democratic Front, UDF, komanso mtsogoleri wa chipanichi, olemekezeka Atupele Muluzi. Ndipo imodzi mwa nkhani zawo lero akuti ulendo uno tikamakavota Malawi, palibe zokuti ena ake abera zisankho, palibe zokuti ena ake alowera pa window. Akuti inu, makamaka anzathu a chipani cha Democratic Progressive Party, mmakonda kubera zisankho. Ulendo uno zimenezo palibe. Ulendo uno tizikati kuwerenga pa manual ndi kuwerenganso pa mashini, kuti onse amene amabera m'mbuyomu aonekere ng'amba. Ndili madikha limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti nkhani imeneyi Comrade Matemba ayilongosola bwanji, ndipo akamaliza timati tikupempheni musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Adali nalipeza dziko lili losauka, natulukanso nalisiya dziko lili losauka. There is no need kuti abwerenso kuti adzitinamiza apa, adzima pachulu kuti ineyo dziko limene lidzakhalanso Singapore, dziko limene lidzakhala chikenani. Amene ndi mtsogoleri olephera, kaya ndikhala wopanda nzeru, kaya ndiayi wanzeru, amene ndi mtsogoleri olephera. There is no need to repeat him. We are going forward. Apopo ndesi ndikunamizani, we are going forward. We are not going to repeat the same mistake again. Amalawi, mtsogoleri amene analowa mboma nalipeza dziko la Malawi lili losauka, natinamiza kuti ine dziko ilili lidzakhala Kenani, koma mpaka na lero Kenani sitikumuona, Kenani ali kunyumba kwake. Nalinamiza dziko la Malawi lili lidzakhala Singapore, koma Singapore lero ali kunyumba kwake. Amene mtsogoleri ameneyoyo sadzabweranso ku Malawi. Kamunena kuti ndinopanda nzeru, kaya opanda nzeru, opanda chani, monse ndizivomereza, koma ife tatopa ndi mabodza anu, tatopa ndi mabodza anu, mabodza a DPP, mabodza a MCP, tatopa nawo. Azitsogoleri akenso ndi omwewo amene akuyimira kuti pa 16 pano tasankhe ndi Kenani ndi Singapore. Amwene, amwene, inu maumboni ake ati? Maumboni ake ati? Maumboni ake ati? Inuyo mwa Zikomo kwambiri Amalawi nonse kwina kulikonse komwe muli. Bwana muno muli ndine Comrade Matemba. Mwadzuka bwanji ku Pretoria, oma ofesi a Muvi wa Chilungamo? Mwadzuka bwanji so ku Durban? Mwadzuka bwanji amuvi wa Chilungamo? Ine ndine Comrade Matemba, kufunirani zabwino mu nyengo imeneyi ya kampeni, komanso kufunira zabwino as ma members onse a National Executive ya Muvi wa Chilungamo, komanso mu nyengo yomwe tinali limodzi pamene tinali kuyenda powunikirana chilungamo. Ndipo khalani nafenso limodzi pamene tikhale tikuyamba kampeni yathu ya basi. Ine ku uthenga wa ine waukulu kwambiri, tichenjere kwambiri pamene tikupeka ma speech. Ma speech amapezeka kuti amawonjezera mikwiyo kwa azinzathu ena, ndi tizisamala pamene tikuyankhulana, tiziyankhulana mwamtendere, kuyambira ma WhatsApp group, ma call, mwina muli monse, tizisamala ma speech. Ndi chitsogolo chathu cha Malawi. Ya Malawiyu ndi Malawi watonse, si Malawi wa munthu mmodzi. Tabwera panonso kuyamikira speech ya president, ya kuti a president ya Chakwera ayankhula bwino kwambiri, ndipo speech imeja imayenera kuyankhulidwa mu nthawi yomwe kumachitika zipolowe ku Lilongwe. Ndikuti speech imeja ndi yomwe imayenera kuti munthu president azikhala woyankhula zinthu zoyanjanitsa, ya zolesa zinthu, osati kungokhala chete. Ndikuti kumakhala ngati kuwakolezera achinyamata kuti azipanga zazipolowe. Eya, komanso tiyamikire speech ya wapampando wa MEC, wa Malawi Electoral Commission, kuti nawonsonso ayankhula bwino, tayamikire. Ya, zimenezi ndi zomwe zimafunika, kuti tizikhala accountability and tolerance. Zimenezi ndi zomwe zimakhala kuti kumapanga anthu feedback kuti tikuyendera pati, tikuyendera pati, zinthu zikuyenda bwanji. Kuli ambuli amene amatha kusatira zinthu mwaumbulimbuli ndikumalengezesa zinthu zabodza mdzikomu, ndikumasocheresa anthu m'mitu mwawo, ndikumafoolesa anthu, anthu ndikumakhala ngati ofoka kuti asakavote. Lero lino tiyatiyeni m'magrupu osiyanasiyana, tilimbikise kwa amene anadula azakhale tcheru kulawirira mamawa kukaponya voti yawo ndi kupita kunyumba kukakhala. Fa umeneyo ndi ufulu womwe amauona kuti zinthu zomwe zimapezeka kuti zikuvuta mdziko. Ndithudi mayankho ake ndi amenewa, kuti anthu mutazuka mmamawa kuona kuti mtsogoleri uyu walephera, osamuyerekeza kumpasa voti chifukwa chakuti kaya ndi wakumuzi kwanu, kaya chifukwa chakuti ndi m'bale wanu, kaya chifukwa chakuti mmapemphera naye tchayi chimodzi. Pandale sitimapanga choncho. Pandale timasankha atsogoleri, ngakhale ndi Mchewa, ngakhale ndi Myawo, ngakhale ndi Mulomwe, ngakhale ndi ndani, timatha kumusankha pa mpando wina uliwonsewo wofuna kutitumikira, kaya u MP, kaya ukhansala, kaya chani. Sitimayang'ana chipembedzo, sitimayang'ana chani. Muzaona dziko lathulo likupita patsogolo. Koma tikatengera kuti uyu ndi Mchewa, ndiye kuti ndimpase voti yangayi, ndiye kuti tikuziwonongera ufulu wathu. Ndiye kuti tisadzalirenso pammawa kunena kuti mavuto mdziko mwathu mwakuchuluka. Ndiye kuti ife tizabwera amuvi wa chilungamo ndikuzakulangizani kunena kuti izizizi ndi zochita kuzikhonza, chifukwa chakuti mmakonda kumangosapota mtundu wanu wokha. Ndiye kuti mtundu wanuwo ngakhale kulibe mtsogoleri wolongosoka, simmavomerezayi. Ku mtundu wina kukakhala kuti kwatuluka mtsogoleri wabwino, simmavomerezayi. Nde ife lero lino apatu akutipasa ufulu, akutipasa chance, tipite pa ground tikayang'ane. Kodi Achewa, pamene Mchewa wayimika utsogoleri, ayimika Mchewawo kuti akhoza kuwombola Malawi? Akakhala kuti ayi, iweyo ngakhale uli Mchewa, upange unenenso kuti ayi, sitinayimike mtsogoleri wabwino. Mukapitanso kwa Alomwe, na ngati Alomwe ali ndi chipani, na ngati kuli Mlomwe amene ali founder wa chipani china yake, ndiye mukamuyang'anisise kuti kodi Mlomweyo ali ndi kuthekera kapena alibe kuthekera. Muzaone kuti ayi, amene alibe kuthekera. Mukazamuona Muyawo, kodi ameneyo Ayawa ngati wayimika mtsogoleri, mtsogoleri wake ndi wolongosoka wokuti akhoza kuthandiza dziko? Muzikayang'ana china chilichonse kuti kodi amamva, kumuyankhulitsa kuti umuyankhula mtsogoleriyo akhoza kumva? Kodi mtsogoleriyo kumuyitana kuti akuthandizeni pa mavuto ena ake, kodi akhoza kuthamanga? Kodi mtsogoleriyu anayamba wachitapo chani ndi kumuthekera mu moyo wake? Kodi mtsogoleriyu ali ndi kuthekera kwanji kofuna kutumikira anthu? Kodi mtsogoleriyu anayamba wapita kumakaonekera kuja ku ACB kapena ku polisi ndikumangidwapo chifukwa chakuti anabapo ndalama nthawi inake? Zonsezo ndi zofunikira kuti inuyo Amalawi muzikhala kuti mukuyang'ana pa mtsogoleri yemwe mukufuna kuti asogolere dziko lathu la Malawi, posayang'ana chipembedzo, posayang'ana mtundu, posayang'ana kuti amachokera chipani chanji. Zimenezo ndi zofunikira kuti Amalawi tikavote. Akakhala makhansala kapena ma MP, timasankha khansala, MP wa mdera lathu amene timamuziwa bwinobwino. Nangati mudera mwathu mulibe munthu yemwe akhoza kutitumikira mwabwino, ndiye kuli munthu wina ake wa dera lina, tingomuwunikanso kuti makhalidwe ake ndi otani. Nangati wakhala mmene momwe mu nthawi yayitali, mukukhala naye bwino, ndi wa makhalidwe abwino, basi, mpaseni voti, chifukwa iyeyo apa akawina u MP wakewo azinena kuti anthu anga amdera lakuti lakuti anandivotera. Kundivotera komwe anandivoterako ndi chikhulupiriro cha iwowo pa ine. Chimodzimodzinso president, ma president nonse amene mukupikisana, ziwani kuti ndi ufulu wanu wina aliyense kupikisana nawo pa zisankho zimenezi. Kulibe ufulu wa munthu wina wake kapena munthu wina ake womenyera ufulu kuti angakuwuzeni kuti a inu a president, inu ulendo uno muyimire, ulendo wammawa, ulendo wina musadzayimire, kapena Pakali panopa inuyo simunakwanire pa upresident, musayimire. Ndikuti imeneyo kuzingokhala kupepera kwa anthu amene aziyankhula choncho, chifukwa chakuti wina aliyense akamafuma chipani chake amakhala ndi chilingaliro chofuna kuyimira ndiponso kukawongolera dziko lathu la Malawi. Dziko lathuli tikamapita ku mpikisano timafuna kuti, one, tiyalemba ntchito anthuwo, tikuwalemba ntchito mabwana wowalemba ntchito ndiye ndifeyo tonsefe amene tikupita kokavotafe, tikukalemba anthu ntchito yoti akatitumikire misonkho yathu. Ndiye inuyo mukuganiza bwanji pamene munthu amene mukumulembayo, one, mwina ndi wachikulire kwambiri wokuti mphamvu alibe ya, kapena kuti tingonena kuti kapena ndi nkhalamba kumene, ndiye inu muzikamulemba ntchito? Kodi inu pa ntchito pano mesa mmafuna anthu achinyamata amphamvu abwino wokuti ali bwinobwino, osati amene apita kukalamba? Kukalamba, nthawi imene ya ukalamba ndi yomwe imakhala ya pension. Kodi pension imatanthauza chani? Pension ndi wokuti iwe wakula wokuti sungakwanisenso kugwira ntchito, imene ndiye ndi pension, ndiye munthu umampasa pension. So ntchito ya upresident ndi ntchito ya hard kwambiri yokuti munthu amatha kutumikirani, kukuyang'anirani misonkho yanu, kukupangirani supervise. Ndiye muzikapezeka kuti mukayike munthu wachikulire, mundiuza kuti dziko lipanga transform, kapena anthu ena ake amene ali naye pamfupi, ndiye kuti azingokuberani ndalama, azimubera amene fa president tu ndi in charge. President tu ndi munthu yemwe amayang'anira chinthu china chilichonse. Ndiye muzikapezeka kuti mwamuyika munthu yemwe ali kapena wang'ono, mwana, ndiye kuti mwana akakwanisa kuyang'ana zinthu? Ndiye kuti sangakwanise. Nanga wachikulire kwambiri akakwanisa kuyendesa zinthu? Ndiye tikupaseni example, Achakwera anapangapo mistake nthawi inake kupita ku immigration ndikuyikako munthu yemwe ali wachikulire. Chomwe chinachitika ndi chani? Iye ujayo kukhala ku immigration umene kopanga mapassport, zinthu sizimayenda bwino. Chifukwa chani? Anayika munthu wachikulire. Tatiyeni tikakula muja tizipereka chance pa position imeneyo, achinyamata nawonso azitha kutenga nawo maudindo amenewo, kaya ku immigration, kaya ku office a DRIMP, a ADMARC, kaya maofesi anji, maofesi a ku chipatala, kaya kuti tikapezeka kuti pa position yomwe tili nayo iyi takula, tatiyeni tizivomereza kukula kuti tsopano achinyamata azitenga position imeneyo, tizapasa chance nawonsonso azitha kumasogolera zinthu zina ake paluntha lomwe ali nalo, lomwe akubwera nalo lachisapa. Ndipo ifeyo timatha kumva kwa makolo akuluakulu kunena kuti ndi munthu akuluakulu amanena kuti achinyamata awa ndi atsogoleri mmawa. Tatiyeni tizapasani chance pamene amaliza maphunziro awo, azitha kupanga exercise, tizasiyira ntchito, taphunzitse ntchito zija, at end ndi tasiyire. Ndi mmene zimakhalira zimenezo, kwauza kuti bwerani pafupi, ine mwina mwake posayida pomba ndikhala ndikupanga retire, ndikhala ndikusiya, ndiye kuti ana inu pitirizani kuwongolera zinthu. Ndi zimenezo ndi zabwino. Nchifukwa ana aja timatumiza usukulu akaphunzire, akadziwe kuti dziko limakhala bwanji, anthu amakhala bwanji. Ndi zimenezo ndi zomwe tikanayenera kuti kumazidziwa mdziko lathu. Ndi pamene tikupita kuma general election, tikasankha atsogoleri amene ali ndi well matured, amene akutilongosolera zinthu momveka bwino. Koma munthu ngati akukanika kutilongosolera bwino kuti azapanga bwanji transform ya economy yathu, ndi kuti munthu ameneyo ndi kuti alibe kuthekera. Ngati akulephera kulongosola chinthu chomwe angazapange, ndi angazakwanisa kupanga? Ndeno chinanso chomwe tikoza kuwunika mwa ndithe ndithe ndikuwaona atsogoleri amene analamulirapo kale. Kodi mu nthawi yawo amachita chani? Amalamulira bwanji? Koma mtsogoleri yemwe sanalamulirepo ndi mtsogoleri yemwe tikhoza kumuyesa kunena kuti awa alephera, awanso akulephera. Ndi zimene zitsanzo zimene ndi zomwe zilipo pakali panopa. Boma, maboma amene analipo kale, app anakhala pamenepo, koma tinaona zochitika zawo. Kufoka kwawo nkwakuti anazalolera anthu amene ali maminista awo kulolera kuti azitenga account number one, azisowesa kubaiba ndalama zonse zija kuli pali president. Taonanso president winanso wakhala pamenepo, utamuonanso nayenso so wa DPP, president wa DPP Peter Mutharika akulekerera anthu kumachita katangale, kumaba ndalama zija, kukhala ngati kuti ndalamazo ndi za anthu a DPP, pomwe ndalamazo ndi za inuyo Amalawi amene mukupita kokavota. Ndi kwapezeka kuti a DPP aja ati ali pamene paja amangosowesa ndalama zija, kumakuwuzani kuti mbale ya asilikali ikugulidwa 1 million, jombo ya asilikali ikugulidwa 20,000, ye mwakuti mwakuti. Kungonamanama ndalama zakumazilowesa mthumba. Zimenezo inuyo ndikumva maumboni ndikusoweka zonsezo. Boma lake liti? La DPP. Kumpezanso akuti uyuyu ndi bodyguard wa president, ndikumabanso zindalama, ndikumalemera kuposanso a president iso, kumakhalanso ndi magalimoto ochuluka, kumakuberani misonkho. Lero zonsezo Amalawi tikuziziwa. Lero mutu mwabwinobwino, nzeru zabwinobwino, ndikumanena kuti basi tibwerere kaye, tiavoterenso a DPP. Ndekuti ifeyo Amalawi ndi aja amene timangoziona zinthu lero, mmawa tizivutika. Timangofuna kupanga decision atu wrong decision, mmawa ndikumavutika. Ndiye timathanso kuona kuti awa anatichosera boma ili, ndikunena kuti boma ili koma ndiye ndilabwino. Boma lomwe akuti ndilabwino kwa liona ndilosatumikira Amalawi onse, lotumikira dera limodzi. Lerotu tikati tinene bwinobwino, zitukuko zooneka bwino zili mulilongwetu. Ndikuti chimenecho ndi chilungamo chomwe tikhoza kuvomereza wina aliyense. Ndekuti munthu amene tamuyika pa mpando akukondera dera limodzi. Ndekuti munthu wokondera si wabwino. Ndiye kumuye unika munthu uja, MCP amene kwaunika ndi aja amene angoyika na abale awo okhaokha. Zija zomwe zimachitika mbuyo zija, zija boma lomwe tinalichosa lija, zimachitika zake chimodzimodzi. Ndekuti Amalawi tikhala wozindikirano tsopano popita kukavota. Ndekuti tikavota mwanzeru. Boma lomwe tinalichosa sizabwinonso kulibwezeretsa. Ndi kwabwinonso kuayang'ana anthu ena ake amene anali pamenepo ndikumafufuza kuti nafenso tatipaseni chance, nafenso tikaonese luso lathu, nafenso tili ndi nzeru. Ndipo kwaona anthu ake amene anali pamenepopo kudikirira mpando umenewo, ndikuti tapeza kuti pali aChihana, panali ndani awa, pali Atupere Muluzi amene sitinayesepo, koma timangomva kuti aChihana akhoza kuyendesa bwino dziko, Atupere Muluzi akhoza kuyendesa dziko. Ndiye ndi nthawi yokuti tichuze pakati pa anthu awiri amene aja, pakati pa Chihana kapena ndani, Atupere Muluzi. Tichuze kuti kodi anthu amene akhala ali pamene papa nthawi zonse, ndikumafunsa kuti tatiyeseni ife, tatiyeseni ife. Koma anthu ndi anthu akuti amayankhula zinthu zomveka bwino, anatiwunikira kuti awa sangakwanise, awa sangakwanise. Lero kupezeka kuti zija zikupherezera. Ndi lero lino ndi chance chathu chokuti tayesa anthu ngati ati amene wawa. Ndi Atupere Muluzi ali pamenepo akukupemphaninso kuti ineyo ndabwera kuzakuwombolani, ineyo ndabwera kuzakutumikirani. So ife ngati Amalawi tikhale pansi ndikuona kuti kodi zisankho zimathandiza bwanji pa umoyo wa munthu. Zisankho tu zimathandiza ngati mukuona kuphinjika, ngati mukuona kuti zinthu zomwe analonjeza anthu awa kukhala ngati kuti ali anabwera ndi bodza. Lero munaona nokha dziko lathu la Malawiri, iMCP atapita ku ujeni, ku parliament kuza kukakulongosolerani zinthu zomwe apanga, amapezeka kuti akunama. Kumachinga kuli ma mega farm, kwakuti namanga skulu, kupita mmene jamu kukapezeka zonama. Mpaka nanso amapezeka kuti amapanga post misewu ina ya maiko akunja, kuyitenga pa Facebook ndikumaposita mdzikomu. Ife ndikumaona pa social media kuti koma atu aChakwera ndi apanga zitukuko. Ukuona pa ground palibe. Kukunamizani kuti sitima, tapanga sitima, ikupanga mwautere motere, ikubweresa sitima kaya ikubweresa chani, zili zonama zokhazo. Ndikuti anthu onama sakufunikanso this time. Anthu onama achoke, kubwera anthu ena aonese zinthu zomwe amanena zija. Ndipo tisamanamizane mma WhatsApp mumma kuti kuti manena kuti wakuti yotu sanayambe walamulira ayi. Kodi inu president amayamba kaye walamulira, ndiye ndikumamuyika pampando ndi azikalamulira kuti mesa umampasa chance? Atsogoleri onse amene akukonza zinthu m'mayiko mwawo amachita kupasidwa chance. Ndiye nchifukwa yake constitution yathu imakhala ndi open 5 years. Open 5 years, ukalephera pamenepo anthu amakuchosa. Lero mukufuna kuchosa aChakwera, mwaonatu angokhala 5 years. Lero mwaona kuti sangakwanise kuyendesa dziko, mukufuna mwachose. Chimenecho ndiye ndi chilungamo chomwe inuyo mukhoza kuchita amene mumapita kukavota, kupanga exercise ufulu wanu wa democracy. Koma kusapezeke munthu wina wake wolesa chipani china chake kuchita zomwe chikufuna. Ndiye ndi ufulu wa democracy kukhala kulibe. Lero tikamaona ma activists athu, ndiye kuti ma activists amene amazicha kuti ife timamenyera ufulu wa Malawi, mwakuti mwakuti, ndi anthu okuti iwe waja azikuwunikirani kunena kuti chipani chomwe chikufunika ndi chakuti chomwe sichimakuhetani, chomwe sichimapanga makhalidwe oyipa. Ndiponso ndikwabwino kwambiri kuyika chipani chatsopano ndi kusiyana ndi kuyika chipani chomwe chinalamulira kale, chomwe ife chinatiheta ife, chomwe sitinachite zofuna zathu. Ndikuti ndikwabwino kwambiri kuchichosa ndi kuyika china chikakhala pa benchi muja chizizindikira kuti kodi tinalakwisa bwanji, tinalakwisa bwanji. Ndikuti akamafuna munthu uja kubwerera, ndikuti timatha kuziwa zakuti mwina waphunzira lesson. Komanso ndi zabwino kwambiri zipani zomwe zinapezeka kuti zinapanga hate. kwa Amalawi, zizibwera ndikumapepesa ku mtundu wa Amalawi kunena kuti pepani akuluakulu, ifeyo mu nthawi yathu zoonadi tinalamulirapo mbuyomu, koma tinali ndi makhalidwe oyipa otere, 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 koma pano pa makhalidwe amene aja tasiya ndipo sizidzachitanso. Ndiye kuti tizikhala ndi inu Amalawi kuchibwezeresa chipani chomwe chinalamula kale, malingana ndi mmene akudzichepesera pa ground ndi mmene akukuwuzirani modzichepesa pa ground. Chimenecho ndi chomwe chikhoza kukhala chilungamo cha dziko lonse la Malawi pofuna kukavotera zipani zomwe zinachita kale. Koma ifeyo tu ndi mabwana. Lero lino onani apa, lero lino ife tikhala anthu ofunikira, azibwera anthu osiyanasiyana m'madera mwathu kudzadzipempha voti, ndipo azitinyengerera ndi ndalama. Ndithudi ndalama chani tiyenera kulandira, koma ziwani kuti musiku lokavota osakavota chifukwa chakuti mwapasidwa ndalama. Zimenezo ndi zomwe zimawononga life yanu, ndi zomwe zimawononga umoyo wa munthu wina aliyense, chifukwa voti yanuyo mukangoyiponya mosalondola, ziwani kuti mukuwononga dziko lonse la Malawi. Lero lino mavuto amene tikuona lero lino ndi mavuto amene anachita kutibweresera anthu awiri atatu chifukwa chakuti chopona molakwika. Ndi anthu ake ndani lero lino? Nangati kuli anthu amene tikhoza kuwapanga blame ndi anthu a Mai Joyce Banda, achina Chihana, komanso UTM, ndi achina Bon Kalindo ndi gulu lawo la ma activists lomwe limanena kuti DPP ichoke koma tilowese MCP. Lero anthu amene ndi amene anatipanga hate so much, ndi anthu amene ajawo lero linonso akamapezeka kuti akutiyankhula azibwera ndi mawu a polite, mozichepesa, motipepesa, motikhazika mitima yathu, tisamakumbukirenso zimenezozo, azitiyankhula bwino. Lero achina Bon Kalindo nkumatiuzanso kuti iye ayi, tibwerere mbuyo. Ayi, nthawi inoyo ndiyopita chisogolo, nthawi inoyo siyobwerera mbuyo. Ndipo anachita kunena kuti munthu oyang'ana mbuyo akangoyang'ana mbuyo, dziwani kuti azasanduka chulu cha Lot. Ndi ndichofunika kuti iweyo uzipanga focus kusogolo. Munthu wina aliyense olo future yako umayang'ana kuti izipita chisogolo, osati izibwerera mbuyo. Kubwerera mbuyo sizabwinoyo. Lero tinachita mistake mdziko mwathumu. Anthu anayima malo amodzi, mwangati tiyamikira AFORD, tayamikira acheya poyima ndikunena kuti ulamuliro wa ujeni wa chipani chimodzi umakhala wa dictator. Ndipo ife tinaziona, ndipo anatiuza kuti teni tichoseni ulamuliro wa chipani chimodzi, tiyike ulamuliro wa zipani zochuluka, chifukwa chakuti mmene zililimu tikukhala nzizakudya chani koma ufulu tilibe. Ufulu tukale kunalibe. Kudya timatha kudya, kukagula zinthu zochipa tinatha kukagula, koma ufulu kunalibe. Nde ana acheya anatiuza kuti tizikhala mwa ufulu, tisamakhale moopa, chifukwa kale olo kungotchula dzina la Kamuzu ndekuti umakhala pa chiopsezo. Munthu yemwe wayandikana naye ndekuti amapereka malipoti kuti wakuti wakuti kuno akunyoza president, ndekuti nthawi yomwe umagwidwa. Koma lero pano awa achina Mtanyiwa, ndani, achina Bakili Muluzi TV amatha kuyankhula mmene angayankhulire, koma amatha kutifida maboza. Nde maboza aja akakhazika mutu chimakhala ngati choonadi. Nde lero lino, kuyambira lero, musamamvere anthu amene wawa amene amayankhula zinthu zosabwetuka, zobwetuka bwetuka. Olo ife amene tili amumva chilungamo, pofuna kutimvera muziona kuti kodi tatenga maumboni kuchokera pa radio kapena kuchokera kwa zipanizo, ndi kuti umboni umene ndi omwe mukhoza kuutenga, koma osati ife tibwere pano ndi story ya new one. Ayi, ife takubweretserani nkhani yakuti yakuti, wakuti wakuti akupanga chonchi. Inuyo muziyiunika, osangofikira kuitani kuyikhulupirira, chifukwa palibe amanena kuti don't trust anyone, trust yourself. Ndi chimenecho chomwe chitakhale chilungamo chathu dziko lathu la Malawi. Ndi lero mwakhala mukumva maboza osiyanasiyana: iya, iya, iyi, Smartmatic, atibera kale mavoti. Ndiye mavoti anthu apanga kale arrange, tikupita kokavota, ndiye mavoti amene aberedwa aja ali kuti? Ndi chifukwa chake ife timalusa amumva chilungamo kunena kuti tapitani ku khoti mukasume kuti mavoti athu aberedwa. Zimenezo ndiye ndi chilungamo. Lero akupita ku khoti, kaya kuti akufuna chani, akuti akufuna audit ye chanichani, izi ndi izi. Izi zimenezo mmayenera kupanga ndondomeko yoyenera before nthawi inoyo. Nthawi inoyo ndiyo kuti nthawi yatha, nthawi yopita ku khoti inali nthawi yomwe ija. Ndi ufulu wanunso anthu amene mufuna kutero, akuti a UTM ndi a DPP apitanso ku khoti, ati akufuna audit. Nthawi yonseyi a PAC anayitanisa msonkhano wa PAC, pamene pajapo pamene amayenera kupanga solution yabwino, pamene anakanikana kukambirana paja, koma anawuza chilungamo kunena kuti zinthu izi munazivomereza nokha. A parliament itu akaya kuti amakonza malamulo ndi a parliament, a parliament ndi amene amayunika nkhani, a parliament ndi amene amakambirana, business committee ndi yomwe imakambirana kuti tigule machini, tipange. chani. Njira yakale ija imali inali yobera ya manual ija, panopa tiye tiyeseni ya machini kuti mwina mwake wobera yasabere. Lero panotu chipani chomwe chimakonda kubera dziko lathu lonselo la Malawi ndi chipani cha DPP. Ndiye lero lino bwezi ife tikumachiwopa chipani cha DPP? Chimatha kubera chili mboma, chimatha kubera chili kunja kwa boma. Ndikuti chimenecho nchomwe chikhoza kukhala chilungamo cha ife ya Malawi, pochenjera, poziwa kuti zinthu zomwe zinachitika kale, amati history is the best teacher, zinthu zomwe zinachitika kale zikhala phunziro mu present time. Ndiye ife tikukuwunikirani kunena kuti tikamapita ku mavoti athu tikachiope chipani cha DPP, chifukwa chimatha kubera ngakhale chili kunja. Tsopano lero ndi aachera. Hey, kukhalatu kuwerengesa kwa manual, ndi chimachiniso chikawerenga, ndipo ndiye tikakhala ndi mabuku athu amene talemba ma results sheet athu onse ama station onse. Ndiye kuti olo zitavuta maka kuti machiniwo awonjezera nambala ina yake, ndiye kuti tidzatenganso mabuku zonse za dziko lonse la Malawi, buku lomwe linachitika ku Machinga, buku lomwe linachitika ku Zomba, tazisunga, zalembedwa zina zonse, chipani chinecho chasayinira. Tidzazitenga zonsezo za mmadera onse ndikukaziphatikizanso, zikapezeka kuti answer yake ikapezeka imeneyo, ndi chilungamo cho chizakhala choncho. Munthu lero lino masankho awawa kubera kulibe. Ndipo UDF yomwe imadandaula ija kunena kuti immakonda kutibera, mmakonda kuti tani, ndiye mumva naye peni, chifukwa chakuti chipani cha UDF anthu ambiri amachikonda mdziko lathu la Malawi. Atupele Muluzi ndi amene amavoteredwa kwambiri. Atupele Muluzi ndi munthu yemwe amathamanga mdziko mu kampeni, wina aliyense amaona. Lero mumangomuyezera mavoti amumbale. Ndiye lero lino za zimenezo kulibe, kulibe. Aja obera aja lero lino ndi aja amene akuthamanga kupita ku khoti aja. Nthawi inoyo siyodandaula zobera, nthawi inoyo ndiyopita kukatipula pa ground, nthawi inoyo ndiyopita kukathamanga. Ndiye ngati simmatha kutipula, munalowerera kulowera pa window, ulendo uno muvutika. Special a DPP munalowera kulowera pa window, ndiye ulendo uno anthu akupanganirani kopya, chifukwa chakuti chipani chili pamene popocho ngakhale chalephera kulamulira, tonse tagwirizana, koma ndi chipani chomwe iniyo chinakugwirani kupita ku khoti ndikukapereka maumboni kunena kuti mwabera mavoti. Ndi ifetu zimenezo ndi zomwe tikuzidziwa. Ndi anthu pofuna kupanga ma election a ulendo uno, tayang'ana zomwe zinachitika mbuyo, sitikufuna kubweretsa the same mistake yomwe anthu amabera through manual. Ndi amaganiza ngati kuti zisankho zonsezo ziwerengedwa pa manual, cholinga chakuti a DPP abere. Mwauponda. Ulendo unowo kuli kuwerengesa machini komanso manual. Ndiye tione nkungobera ku manualko akugwirani, chimachini chikugwirani, obera ku machiniko chi manual ikugwirani. Fa tiwerenga manual komanso machini ikawerenganso yetu, ndimene zimachitira. Ndiye ndikupaseni example. Kodi ndalama zanu mukawerenga, kaya muwerenga 1 million, mwaziwerenga ndalama za, mukakaziponya mmachini, machini amawerenga kuti chani? Amawerenganso figure yake yomweyo. Sizingatheke kuti machini awerenge 1 million, pamanja mukawerenge 25,000, ndiye kuti pamanja pamwabera apapapa. Ndiye ulendo wake ndi unowo, tikhale ochenjera pamene tikupita ku democracy. Anthu mdziko lathu la Malawi tinalengezesa kulibepo ma activists amene amakumenyera ufulu. Ma activists onse amene alipo ndi omenyera zipani. Ife ndiye tinalongosola kale kuti 70% timamenyera chipani cha UDF, komanso 30% timatha kuayimira Amalawi onse ngati akusowesedwa chilungamo. Ndiye anena, tanena momveka bwino kunena kuti dziko lathuli ndi lathu, silizabwera kuti munthu wina ake kuzatiuza kuchokera maiko akunja kuti dziko lanuli muzikhala mwamtendere, mwabata, ayi. To ifeyo achina ake tiyambe kukhala mwamtendere, mwabata, mokondana pamene tikupanga makampeni athu. Tialole azathu ena amadera ena abwera azapanga kampeni. Kupanga kampeni itu sikuwina. Kubwera pa msonkhano, wina aliyense azitha kupita ku msonkhano wina aliwonse, kaya UDF abwera, pitani umene, kaya chani, koma muziona nkhope za anthu kuti kodi nkhopezi zikusangalala motani. Mumatha kuona anthu ena amatha kupita kumeneko ku kampeniko, amatha kungopita kukangovina madansi, sapitanso chifukwa chakuti kukamvera mfundo zanu, chifukwa mulibe mfundo. Mukafika pa platform, zoyankhula zake kungonyozesa anzanu, kungoyankhula a kuti aja ndihule, e wakuti wakuti, e mwakuti, mumakhala kuti mulibe mfundo zenizeni zokuti mukhoza kuwauza Amalawi. Ndiye mumapeza anzanu akafika pamenepo, ndiye kuti amakamba mfundo zokuti Amalawi athe kukopeka ndipo athe kusankha boma lomwe likhoza kukomera wina aliyense. Ndiye kuti tateni tisamaleni pamene tikuwapanga approach Amalawi, komanso Tisamale kuti tiaone anthu kuti kodi ife amatikonda kapena samatikonda, powagwiritsa ntchito kuwanyamula mmalole, kwachosa uku, kwachosa uku, ndikukayika pamalo, ndikuti tikuzipweteka tokha. Tizikhala ngati tili ndi anthu, koma siku lokavotalo anthu sangakuvotere. Mukaona a UDF, a UDF sayuza matraki, sayuza zidansi. Nangati a UDF kaya akhoza kugwiritsa ntchito dansi, palibenso vuto, koma anodziwani kuti kumakhala kuwaona anthu kuti kodi anthu akubwera ku msonkhano chifukwa cha dansi kapena akundikonda ine? Ndiye kuti tayionapo misonkhano ingapo ya Atupele Muluzi yomwe sima kunalibe dansi, kunalibe ujeni, kuwanyamula anthu mmalole, koma umapezeka kuti kukuzaza anthu ambirimbiri. Ndiye kuti mwina mwake chikondi cha anthu chili pa munthu amene. Nditaona misonkhano inayi ndi ya madansi okhaokha, ndiye kuti ana ndani amangothamangira kumene chako kukavina basi. Ndiye kuti pena pake tizitha kuwayesa anthu osatengako dansi ndikungopita plain, pena pake osatenga matraki, kuti taone kuti kodi anthu amatikonda kuti akatiyitanisa misonkhano. Ndiye kuti zimenezo ndi zomwe chimaoneka chikoka pa ground. Ndiye tikufunirani mafuno abwino. Ine monga ngati comrade, tayankhula nthawi yayitali mdzikomu kuwunikira chilungamo. Chilungamocho sitidzasintha, chilungamo chimakhala chilungamo basi. Mulungu pamene anabweretsa zabwino ndi zoyipa, anafuna kuti inuyo mukalowe kumtendere. Mulungu anakukondani. Chimodzimodzi mdzikomu, ngati ife takuwunikirani kuti chipani ichi ndi choyipa, chipani ichi nchoyipa, chipani ichi nchabwino, chimenecho ndiye ndi chilungamo. Zili ndi inu kusankha chipani chomwe chili choyipa. Zidzavutanso m'mbuyomu, koma osadzapangana blame pammawa kunena kuti atsogoleri amene mufuna usogoleri mubwere tizipita ku mademo, kumanena kuti atsogoleriwo ndi amene anayambirira kukuwuzani kunena kuti osavotera izi, izizi ndi zoyipa izi. Ndiye poti ife tinamasanga kusamva, komanso mwina timangofuna kukangovotera chikuwawe. Tikavotera chikuwawe tidzapwetekera toka. Atsogoleri aja sangapwetekere. Atsogoleri aja amakhala ndi zochita, ali ndi ndalama. Ndimanena mobwereza kuti onabwe Atupele Muluzi siwosaukayi. Shuga ngakhale atakhala 5 5 50,000, Atupele Muluzi akhoza kukagula shuga. Koma muganize inuyo ndi ineyo, tidzakwanisa kukagula shuga 50,000 pamenepo? Nde munthu Atupele Muluzi akutiyesesa kutiuza kuti ine ndi plan yakasinthidwe ka economy. Economy yathu iyi ili worse, ndiyofunika kuti tisinthe munjira zakuti zakuti zakuti. Ine ndi plan, koma anthu ena onsewo alibe mapulani okuti akhoza kupanga zimenezo. Currency yathu ikungogwa, ndalama yathu ikuwonongeka, alibe pulani olo. Ndife tikamakuwuzani kuti DPP inalephera, MCP inalephera, chimene ndi chilungamo. Koma tatiye ndipangeni try anthu ena mwangati Atupele Muluzi, ndi amene anali pamenepo kuyambira pakanthawi. Achina Kabambe nthawi yonse amangogona. Ndani awo, achina Nankumwa nthawi yonse amangogona, achina Manganya nthawi yonse amangogona. Sizabwinoyi kuapasa maudindo anthu amene angobwera zana pa ndale zimenezo. Ndiye kuti timangooneka kuti ife ndi aja amene sitikuziwa chomwe tikuchita. Fa munthu yemwe anabwera pamenepopo mpaka nthawi, munthu amene ali ndi chidwi chofuna kukutumikirani, munthu yemwe amangokuyang'anani mukuvutika mumbuyomu, osabwera kuzakupangani, kuzakumenyerani nkhondo, ndikuti zimakhala zosiyana. Tizionanso ma quality ngati amenewo pamene tikupita kukasankha atsogoleri. Tiziaona kuti kodi atsogoleri awawa, nthawi yomwe timavutika nthawi ijayi, kodi amafuna kutitumikira bwanji? Samazionesera ku mtundu wa Amalawi kuti tikufuna kuti atumikire, koma ungokhala phee. Mukaona Nankumwa, parliament imagumuka, koma akuti iwo ndi mtsogoleri wa ku parliament. Samaona mbuyo mumene kunalili ku parliament ya achina John Tembo. Achina John Tembo anali ndi chidwi kwambiri powofuna kuyang'ana malamulo akuyenda bwino, kuyang'ana china chilichonse kuti chikuyenda bwino, achina John Tembo amene. Ndi chimenecho ndi chomwe chizikhala chilungamo pamene tikusankha atsogoleri. Tizaona kuti ali ndi chidwi bwanji pofuna kutitumikira ife. Tizaona zimenezo. Ndiye tikaona zimenezo, tizaona kuti Atupele Muluzi, he was there, he is there, he will be there. Ndiye kuti munthu amene ndi wachidwi kwambiri pofuna kutitumikira. Komanso muzimuyang'ana kuti kodi chidwi chakecho nchongofuna kutidyera ndalama? Ndiye kuti muzaona, muzawunika atsogoleri omwe, muzapeza kuti enawo olo kuapasa uminista woti ndi uminista wa ndalama, Minister of Economic and Planning chanchani, apezekapo kuti akutulukapo opanda katangale. Ndiye kuti atsogoleri amene onso kuwayika usogoleri ndi anthu abwino kwambiri, azakhala akuyang'anira anzawo amene ali mmamene momo, ndikumayang'anira kuwauza kuti ngati aba azichosedwa, ngati apanga chani azipangidwa fire. Kodi inu simukuona mtsogoleri atsogoleri a serious? Taonani kuno ku South Africa, kwangochitika kuti wina akawapezeka kuti akufuna aziyuza mwa corruption position yawo, wachosa, amuchosa minister amene amuuza kuti no, tikufufuzeni kaye bwinobwino kufa mukuoneka kuti mukufuna musowese mukhale muzipanga za chinyengo kuti muzisowesa chilungamo. Ramaphosa amuchosata. Eyetu amuchosa pa msonkhano pa mpando umenewo. Nanga kumalawi kwa aChakwera anayamba apanga fire maminista awo? Ife tunangati timaona mbuyo mukuti anthu amapangidwa fire maminista awo, ndi nthawi ya Bakili, ndi nthawi ya Bingu, ndi omwe amapangidwa fire maminista ngati asakuchita bwino. Chimenecho ndi chomwe timamulembera ife president, osati zowanyengerera. Komanso masapota iniyo azipani, mukamuona mtsogoleri wa chipani chanu ngati anaba ndalama, mmamutchingira chani kuti asakamangidwe? Timaona atu ino akatengedwa achina Chisale mmadandaula, akatengedwa ndani kuti akafufuzidwe kuti anaba ndalama mmadandaula, ah, kummanga chifukwa chani? Ndi ma activists anunso osazindikirawa amene ali mzikomo kumadandaula, ah, mukummanga chifukwa chani? Mukummanga chifukwa cha ndale. Mesa ali mundale kumene ayena umangidwa amaba ndalama mundale? Pali munthu yemwe amaba ndalama asanalowe ndale? Ndi nchifukwa chake timalemba mapresident kuti muzitiyang'anira chuma chathu. Munthu yemwe akuba apita akakumana ndi malamulo, komanso mpando umenewo achosedwe, palowe munthu wina. Munthu winayonso azisata chilungamo, chifukwa chilungamo ndi chomwe chikufunika mdzikomo. Sikuti tingakhale 100, koma tizikhala serious pa zinthu, misonkho ya Amalawi, ndi chimenecho chizakhala chilungamo. Ife ndife aja amuvi wa chilungamo, timangowunikira chilungamo ndikukhala pansi, ndipo wina aliyense timamukonda. Tisanyozane, tisatukwanizane pandale, tonsefe ndi Amalawi. Tikasankha mtsogoleri, a DPP akatiyikira mtsogoleri wabwino, anthu ndikumukonda, azakhala mtsogoleri wa Amalawi, sazakhala wa DPP. A UDF akatisankhira mtsogoleri wabwino, Amalawi nonse ndikupita kokavota, chisankho chathu chonsecho ndikuchuluka mavoti a Atupele Muluzi, Atupele Muluzi ndikuwina, azakhala mtsogoleri wa Amalawi, sazakhala mtsogoleri wa UDF. Chimodzimodzi a MCP, mukadzaponya mavoti anu, a MCP akazawina tizavomereza, a UDF akazawina tizavomereza, a DPP akazawina tizavomereza, a Akabambe akazawina tizavomereza. Ndiye kuti tonse tikukonda Malawi. Tisakangane, tisanyozane, tisachoserane mbendera, ayi. Tipange ndale za professional ngati mmene amachitira amaiko anzathu. Maiko anzathu amadziwa democracy kuti imati chani, koma ifeyo amatipusisa ndi omwewa amene mmati ma activists wa, amene sana sanaphunzire za ndale ndikumapanga activists. Pepani, tizipanga u activists wathu chifukwa chakuti timadziwa kuti ndale zimati bwanji. Lero tisamapange u activists wanama. Activists onama anthu sazakukhulupirani mpaka nakale. Ndiye ife tikupempha kuti onse amene amanama mu nthawi yonseyi mpaka nakufikira pakali panopa, amene osazawakhulupirira mpaka nakale, chifukwa lero akunena, akuwuzani zinthu zaboza mpaka nakufikira tsiku la lero mangonamabe, ndikuti anthu amene alibe manyazi mu umoyo wawo, ndikuti anthu amenewo ndi olephera pa ntchito yawo. Activists weniweni asamalimbane ndi zipani. Activists azilimbana ndi umoyo wanu, kuti kodi shuga akukwera, ndikumaliuza boma kuti sisani shuga. Kodi mapassport akukwera mtengo? Sisani mapassport. Ngati ufulu wanu ukuphwanyidwa, activists azikuyimirani zimenezo, koma asamalimbane, hey, chipani chakuti chikupita kwakuti, ah, chipani chakuti sichikuwombola. Mmesa akuwuzeni inuyo Amalawi kuti kavoteni chipani chakuti ndi chomwe chikhoza kuwombola Malawi, not kuchipanga decampaign chipani chinayo kapena kumpanga decampaign munthu. Ndikuti kumeko ndikupepera kwakukulu kwa ma activists amene amakhala mdzikomo yetu. Pamenepo ndayankhula mosatchula dzina la munthu, molemekezana wina aliyense, chifukwa chakuti democracy imalola kulemekezana. Munali ndine Comrade Matemba, kuchokera komwe kuja umuvi wa chilungamo.